soubenn zo trempet. Dilam da gasketenn. Doue bennigit ar boued emaomp o vont da gemeret, evidomp da chom en ho servij. En anv an Tad, ar Mab hag ar Spered Santel. Eus e veze graet. Eus e veze graet. Voilà, voilà. Ha tad, dre soubenn 'ta? Soubenn, soubenn. An dra-se n'eo ket soubenn eo. Soubenn ar re glañv ya. D'an erde. Pe soubenn an trizaeg, dour, holen ha baraig. Ma 'peus nemet ar soubenn-se da reiñ dimp, penaos e vo labouret a-c'houde? Ali, kit atav, paotred. Dilun e vo lazhet ar pimoc'h. Hag e vo graet soubenn al lard. Ah, neuze ha c'hoazh. Ya, mat. Klevet 'm eus emañ merc'h Saig ar Rouz o vont da Fortunia. Mes aon 'm eus kavet ur mortolod bennak. Ah, ah ya. Hag e-mod-se ez aio da vevañ e kêr. Ha ne vezo ket aet da labourat. Ar merc'hed bremañ ne glaskont ket chom war ar maez. Setu ar wazed a chom paotr yaouank kozh. Gwir eo, gwir eo. Ha te, va mab, 'peus ket kavet c'hoazh danvez graet? Koulskoude n'eo ket ar merc'hed yaouank e vank en-dro din. Oh, ro peoc'h dezhañ. Amzer en deus. Dizale e vo foar Vaze e Lanti. Setu c'hellomp mont da baeañ banne kafe d'ur plac'h yaouank bennak. Foar Vaze, foar Vaze, an dra-se a oa mat gwechall. Bremañ, an den, an dud yaouank ne n'eus ket ezhomm da c'hortoz foar Vaze da ober anoudegezh. Voilà. Chomit sioul 'ta, Ne glevoc'h ket ha hi zo e-harzel. Unan bennak o tont er porzh ganeomp. Ha paotr al lizhiri eo. Oh. Mat eo. Ya, salut. Em eus lizhiri evidoc'h amañ. Oh. Sellit. Deus tre 'ta ur banne yelo ganez hein? Ha ket, aet 'm eus ket amzer, prest zo warnoun. Mat. Warc'hoazh n'eo muioc'h amzer. Warc'hoazh lak hini, hini solut din. Ya. Met me zo gwelloc'h ganin kaout hini stag, banne bihanañ. Ya. Kenavo warc'hoazh. Kenavo warc'hoazh. Ta. Oh. El lizher digant Mari peseurt anv? Petra foutr eo al lizher-mañ? Honnezh zo din-me non de? Non de, non de, Non, non de petra? Non, ne welez ket. Va anv zo warni. Oh. Digant piv? Ul lizher digant Mari, va muiañ-karet eo. Oh. Ah. Setu e peus ur mignonez ha ne poa lâret seurt ebet deomp. Ya, mamm, bloaz zo e blije deomp en em welet. Bloaz zo e vezan war-dro Mari. Ha penaos ha pelec'h e peus kavet ar plas-se? War ar gazetenn, mamm. War ar gazetenn. Oh. Petra 'vije ket kavet war ar gazetenn? Ha lâr din 'ta, ha bet out e pourmen asambles ganti? Oh ya, meur a wech. Plijout a ra din mont d'ar bourmen gant Mari. Ah, hag e pelec'h? Oh, amañ hag ahont, e pardonioù. Ha war-dro Kastell Keryann, an aliesañ. Sellit 'ta! Koad Kastell Keryann. Ah, c'hoari koukoug, kredabl. Ah ya. Feiz, feiz. Ya, a-wechoù ya. Ha tost, tost an eil d'egile? Oh, tostik a-walc'h a-wechoù. Tostik penaos? Eh, lavar dra bennak ha te ivez. Oh, oh va Doue, dav o devo un dresadenn dit? Komprenet a-walc'h e peus, hein? Te az peus graet kement-all ivez war splañs Alato, pas a-raok an eured, ur vezh eo. Ah, n'eo ket evel ar ni zo, ni zo bet Ah, ya. en em frekantiñ pell. Ma lâran dit, ni a zo bet, ni a zo bet tri bloaz en em frekantiñ a-raok an eured. Ya. Nag a amzer kollet, 'meus c'hoant. Oh, ya. Oh, va Doue, va Doue. Emichañs n'on ket aet da c'hoari gant ar c'hwitell. Oh. Petra, petra, penaos? Penaos, komprenet mat ho peus. Mechañs n'on ket aet reir. N'em eus ket soñj ken. Peus ket... Noz e veze. Oh, peus ket soñj. E kollet eo da benn dit da vat ganez, hein? Oh, honnezh an tamm soñj a oar lakaat ac'hanout da goll da benn. Oh. Mat, va mab, lâret a ran dit, ur pec'hed bras 'peus graet. Alato, mamm, ni hon eus kalz a garantez en egile, ni en em gar dreist-holl. Karantez, karantez, ya, te lavar. Met se n'eo ket tout. Ha ma'z eo hi dougerez, hein, e ranki dimeziñ ganti. Ha ne oar ket eureujet en iliz. Ah nann, ha perak 'ta? Perak? Abalamour e peus graet ur gwall bec'hed. Ur pec'hed spontus. Heugus! Kement-se, mamm. A garantez a zo pec'hed 'ta? Ni hon eus kalz a garantez an eil evit egile. Chom sioul, ar c'hi zo harzhal. Ket da welet piv zo tont amañ. Oh, oh, an aotrou person eo? O va Doue! O va Doue! O va Doue! An aotrou person! Oh, dit, la ma va Oh. Salud deoc'h, aotrou person. Salud deoc'h holl. Brav an amzer, aotrou person hirio. C'hwi a zo o pourmen war-dro aze, aotrou person? E pourmen, e pourmen. Ya, me gant amzer, ran ket mat an amzer. Amañ on deuet, abalamour 'm eus klevet anv Diho mab aze. Gwell e veze e pourmeniñ doare E koad Keryann gant ar plac'h yaouank. N'ouzoc'h ket eo ar koad Keryann a zo bras ha teñval. Paotred yaouank ha merc'hed yaouank a veze redet d'en em guzhat tizh warno. Met chañs ho mab n'eo ket bet e c'hoari kokog e koad Kastell Keryann. Oh, oh nann, aotrou person, va mab a zo un den a-zoare. Ya. Diwallit! Diwallit! Ar plac'h yaouank-se a c'hell bezañ flemmet gant an naer bragez. Oh! Aotrou person, n'eo ket tomm a-walc'h an amzer evit-se. Mallozh, mallozh! Da plac'h yaouank ha d'ho mab. N'hellin ket paseal an iliz gant ar pec'hed ken bras-se. Ale, soñjit hag ar plac'h yaouank war ar marc'had c'hello ket bezañ e ranko bezañ purifiet. Ale, Soñjit mat ar pezh am eus lavaret deoc'h. Me zo an atav gant an dra-se. Ma na gomprenan ket e pelec'h emañ ar bed. Daou zen yaouank en em gar hag hon eus joa an eil ouzh egile. Ya, ma gomprenan ket. Te ne gomprenez netra. Me, me ne c'hellin ket mont e-touez an dud da c'houde. Na te kennebeut. Oh, ar vezh a gouezho warnomp. Dizenoret da viken. Hag ar bugel, ha paourkaezh bugel e vo sellet outañ a-dreuz. Oh. Ah, perak 'peus ket kenteliet da vab a-raok ivez? Oh. Mat. Grit ho soñj ho taou bremañ. Ya. Kit da lâr ar pemoc'h. Ya. Ha da c'houde e vezo graet fest ar pemoc'h. Ha soubenn al lâret. Ya. Setu tri dervezh war-lerc'h soubenn al lard. C'hwezh vat zo en ti, hein? C'hwezh soubenn al lard. Dont a ra naon dezho ket. Ya. Ya. Allez, deuit paotred, da zebriñ soubenn al lard. Ya. An dra-se a zeu soubenn neuze. Ha kig e-barzh hag a zigas tommder ha nerzh d'an den. Ya. Ha neuze, amzer 'peus bet da gaozeal gant da vab? Petra soñjit? Ro peoc'h din 'ta. An dra-se zo afer ar re yaouank. Gwelloc'h e vefe ganez gwelet da vat o chom boeoù kozh Da c'hoût da e-unan hep tamm plijadur ebet Pe o vont war ar boeson marteze. Sell, sell, deus amañ. Ya, sell. Kenkoulz eo dit lavaret dezhañ dont amañ gant e vignonez ma vo graet anaoudegezh gantañ. Oh, bah. Oh, unan bennak zo o tont. Arrête! An aotrou person eo adarre. Oh, fatouilh, petra zo nevez 'ta? Oh. zo ganeoc'h amañ. Met petra 'vez an arc'hed kig-moc'h? N'ouzoc'h ket eo ar Gwener? Divennet eo. Ur pec'hed bras ho peus graet. Ur pec'hed bras adarre? C'hwi beleien N'em eus nemet anv ganeoc'h nemet ar pec'hejoù. Warc'hoazh e rankoc'h dont da gogez. Hag e tigasoc'h ganeoc'h un tamm kig bras, an Nutella. Ha da c'houde e vezo roet an absolvenn deoc'h. Hag an tamm fresk. Ya. Hag